Ari sinzin la pimeshik namya chungyu mebata, gyagak mi yugi ari sinzin ya namya chungyu mebre. Wende the ngarjikdong kubki dunju thunyi ki lor ari ngadi North Carolina ro gyagak ngadi Punjab ne phebe phamala thungshin nidong nge lor ngadi the chozo thumita. Nidong jukchi ki lor ngadi the pime sigyong thangbuta. Nidong jugur ari sinzi khongma Trump ki wodo nyamri gyazo la ari shungzab nangi Nikki Haley gyurthube rewa da je. Tane dawa nishu samgi jeegi ari sinzin ki nidong nishu shi wedu nang. Kong sidun soba Republican nam chidun soba ngoy ne ari sinzin ki wemi weshir shukba zaming ma ki nin seran nang di sal hakbar legu uzu na song. I'm Nikki Haley. Bishop Trump so ki kate la kong ki rangni burdu tundan chigla rangni chidun soba la ari sinzin ki wedu top gengi mirab saba shik yimba burdu tundan ki. For a new generation. Nganzu samlu nyingba choda debe ming yegyo chola jarne ma le par dungyo chagyur chadi yin. Mirab sabe nganzu maung la ne tia la nganzu kangle chadi angsa yin so sungi. Ari sinzin ki nido nishu shi wedu te nang la mangzu chobe ngoy ne wemir tade lado sinzin Biden ni gong gechi zamta. Chidun chobe ngoy ne wemi te la zozu seta na yuebe sinzin kongma Trump ni gong dunju demge zam cheo gyun bata. Chidun chobe weshir Trump ki je la seta nange Nikki Haley ma do chunggu re de. Tadung sinzin Trump ki gab ki sinzin shunba Mike Pence ta. Chisi chungji Mike Pompeo ta. Denja ki lobdun ba John Bolton, nga di Florida sigyo Ron DeSantis soba kushi ki chidun chobe ngoy ne ari sinzi jeme wemi weshir seta nangye yuebe gabdir. Sargan Reuters so ki simsu dulen tere nang, chidun chobe gyabgyo wa mang chewe Trump la gyabgyo cheba shik ta. Nikki Haley la thade char gyabgyo nyungyu tenba shik chungdu be. Thade nedan dedar mutu na, Nikki Haley la sinzi shunbe wemi shik cha sibe tongzu tera chung sibe yeshim nangkendu. Nikki Haley da Trump ki war la kabri pensun la gyabgyo nang su ta. Kabri katang su so ki dewa shik chungyu yub ta. Tenga Nikki Haley Olympic zeren gyana shungi nele che juya la gakchang ugu na yub ta. Peba dan yugu wa da Hong Kong ki chongmi so la kong ki gyabgyo yongda nang yu yub ma che. Gyamini kangde ne ari la nyenga yinba yang ya song yu yub ta. Ari sinzi jeme wimir damdun chungwe legu kanye uzo du kong song bar. And in communist China, we face the strongest Nganzu la dar lugyu nang du diglam digshu tan cheshu marsho gyana cha yore. Gyana ki singwan gerzin bachu zambulin ki kyun la marsho ki zenshi chendu yore. Tedar ka tuke nganzu ari cheko re so na son. China's dictators want to cover the world in communist tyranny. And we're the only ones who can stop them.